Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щылажьэр Мамхэгъ Белэщ. Иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм и къэхъукъащӏэхэм, нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Адыгэ тхыбзэм и махуэм адыгэ ӏуэрытхыр. Дунейпсо Адыгэ Хасэм къищта унафэм тету адыгэ хэгъуэгухэм щатхащ лъэпкъыбзэмкӏэ диктант. Си сабиигъуэм и губгъуэр си жьыщхьэ махуэм и зэщӏэжьыуэщ. Илъэс 92 ирикъуащ апхуэдэ уасэ дахэ гъащӏэ гъуэгум езытыжыф зеикъуэдэс нэхъыжьыфӏ Чэнджэщауэ Сэхьид. Гум имыкӏыж егъэджакӏуэм и фэеплъу. Ботэщей деж къыщызэӏуахащ Лъхукъуэщауэ Зэлыхьий и цӏэр зезыхьэ еджапӏэ пэш щхьэхуэ. Гъатхэпэм и 15-70 махуэхэм зэры-Урысейуэ щекӏуэкӏащ къэрал лӏыщхьэр хэхыныр. Зэныкъуэкъуныгъэхэм хэтащ Путин Владимир, Харитонов Николай, Даванков Владислав, Слуцкий Леонид сымэ. Жыджэру абы хэтащ Къэрэшей-Шэрджэсри. Хэхыныгъэ щӏыпӏэу щитӏым щӏигъу щылэжьати, дэнэ дежи хабзэкъутэныгъэ хэмылъу щекӏуэкӏащ. Зи къэралым и къэкӏуэныр нэхъыщхьэу зыгъэувхэр къекӏуалӏэхэт унагъуэкӏэрэ, хэхыныгъэр къызэзыгъэпэщхэри ахэм гуапэу япежьэт, нэхъ цӏыкӏу дыдэхэм саугъэтхэри иратт. Махуэщӏ дыдэм хуэдэу хэхыныгъэр щекӏуэкӏащ Хьэбэз районым и дежи. 337 хэхыныгъэ хэщӏапӏэм ини цӏыкӏуи щызэрызехьэт, утыкур къэфакӏуэ гупхэм ягъэдахэт, цӏыхухэр лъэпкъ шхыныгъуэхэм хэӏэбэт. Хьэбэздэс нэхъыжьыфӏ Хьэкъун Мухьэмэд япэу хэхыныгъэм къэкӏуахэм ящыщт, абы къыхигъэщащ къэрал лъэщым, зэкъуэтым папщӏэ сыт щыгъуи ӏэ зэриӏэтыр. И унагъуэр и гъусэу къекӏуэлӏат Хьэбэз район сымаджэщым и дохутыр нэхъыщхьэ Мэкъуауэ Амини. Абы къыжиӏащ и къэкӏуэным ӏэ хуэӏэтыныр дэтхэнэ зы цӏыхуми зэрикъалэныр. Россия вперед! Нэщхъыфӏагъ хэлъу хэхыныгъэр щекӏуэкӏащ Хъумэрэныжь къуажэм къыщызэгъэпэща щӏыпӏэм и дежи. Нэхъыщӏэхэм щапхъэ ирагъэлъагъуу куэду къекӏуэлӏащ къуажэм и нэхъыжьхэр, махуэщӏ дыдэу зэрыщытыр къыхагъэщу лъэпкъ фащэхэри ящыгъыу. А псори зыщӏэхъуэпсыр зыт, къэрал узыншэ щыпсэунырт. Цӏыхугъэр яӏэу, адыгагъэр яӏэу, насыпыр зэрахьэу, ерыскъы яшхыу, ерыскъым цӏыху тхьэмыщкӏэм яздэгуашэу Алыхьым дунейм куэдрэ цӏыхухэр тригъэт. Мы зауэр иухауэ, цӏыхухэри гуфӏэу, зауэр иуха жаӏэу, победа хъуа жаӏэу Алыхьым дунейм тригъэт. Абы щӏалэ цӏыкӏу щыӏэхэри зауэм, ахэри узыншагъэ яӏэу, гуфӏэгъуэ яӏэу Алыхьым ихъумэ. Акӏэ узыншэу къэкӏуэжынхэу, яукар псор я унагъуэм узыншэу ихьэжыным щхьэкӏэ. Къыхэгъэщыпхъэщ къэралым и хэхыныгъэ нэхъыщхьэхэр лъагагъ ин иӏэу зэрекӏуэкӏар. Абы къекӏуэлӏащ хэхакӏуэхэм я 43% щӏигъу. Наӏуэ хъуащ хэхыныгъэхэм бжьыпэр щызыубыдари. Къекӏуэлӏахэм я 93% ӏэ хуаӏэтащ иужьрей илъэсхэм Урысейм и президенту щыт Путин Владимир. 2.5% къихьащ КПРФ партым къигъэлъэгъуа Харитонов Николай. 2% мащӏэу хущыщӏэу ӏэ хуаӏэтащ цӏыхущӏэхэр партым и лӏыкӏуэ Даванков Владислав. 2.5% къыхэхащ ЛДПР партым и пашэ Слуцкий Леонид. Адыгэбзэм и махуэу гъатхэпэм и 70-р илъэс бжыгъэ хъуауэ адыгэу дунейм тетым ягъэлъапӏэ. Абы ехьэлӏа гуфӏэгъуэ зэхыхьэхэм къинэмыщӏауэ, ди анэдэлъхубзэр зэрытщӏэр къызэрытпщытэж адыгэбзэкӏэ диктант тхыныр къалъытащ. Апхуэдэ ӏуэхугъуэм хэтащ ди лъэпкъэгъухэр зыщыпсэу хэгъуэгу щӏы хъурейм тету хъуам ис адыгэхэр. Егъэджэныгъэм пыщӏа къулыкъущӏапӏэхэм ямызакъуэу ӏуэхущӏапӏэ зэхуэмыдэхэм къарыкӏауэ ӏуэрытхым хэта зы гупи къекӏуэлӏат хэгъуэгу тхылъ хъумапӏэм. Дунейпсо Адыгэ Хасэм илъэс бжыгъэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ къищтауэ щытат унафэ дунейм адыгэу тетыр къызэщӏэубыдэным хуэгъэза адыгэ диктантыр тхынымкӏэ. Дунейпсо Адыгэ Хасэм мис мыр еханэ мы гъэм идогъэкӏуэкӏыр, мис мы дунейпсо ӏуэрытхыр дотхри, нтӏэ псоми зэрыфцӏыхущи ди адыгэ лъэпкъыр икъухьауэ мы дунейм тет, къэрал тхущӏым щопсэу, Дунейпсо Адыгэ Хасэм псори мис ахэр зэрызэхишэнум пылъ, ахэм тэнэм псоми дапыщӏауэ, нобэ мис апхуэдэу дызэдолажьэри, нобэ псори сыхьэтыр зым мис апхуэдэу зэгъусэу адыгэхэм щызэдэтхкӏэ, ӏуэхуфӏ щызэдэтщӏэкӏэ. Хэм и мызакъуэу Алий узэпызуд зэрызэгъусэр нобэ къуэшыгъэр яку зэрыдэлъыр. Зэрызэгъусэр, нтӏэ, абы куэд къыбохыф, а ӏуэхум куэд къокӏри ара. И мис ар зы ӏуэху дахэхэм ящыщ. Ди лъэпкъри зы зыщӏыр, зы бзэ, зы хабзэ, зы лъэпкъ тӏэ дыщыхъукӏэ, мис апхуэдэу дызэпыщӏауэ дунейм дытет. Ди бзэр хуабжьу жьы дыдэ. Зэзэмызэ нэмыщӏыбзи пхурикъукъым ди бзэр зэбдзэкӏыным щхьэкӏэ. Библиотекэм и зэхуэсыпӏэ пэшышхуэм къекӏуэлӏахэм нобэ яхэтщ Адыгэ Хасэм, адыгэ газетым я лэжьакӏуэхэр, Черкесск дэт педколледжым и еджакӏуэ цӏыкӏухэр. Нобэ дызыхэт ӏуэхугъуэр хуабжьу си гуапэщ. Дуней псом тет адыгэхэм диктант дытхыну дыкъэкӏуащ. Сэ си гуапэщ къысхэс хъыджэбз цӏыкӏухэми адыгэбзэр фӏыуэ зэращӏэр. Арщхьэкӏэ къыдэкӏуэтей сабиигъуэхэм адыгэбзэр фӏыуэ ящӏэкъым, а сэ сыхуейт къыдэкӏуэтейхэми фӏыуэ ящӏэну. Фи егъэджакӏуэм сыт и цӏэр, Сабинэ, жыӏэт? Маринэ Рамазановнэ. И унагъуэцӏэр сыт? Дыщэкӏ. Дыщэкӏ Маринэ адыгэбзэ фызэрыригъаджэр зэрызгурыӏуам. Адыгэбзэкӏэ дрегъаджэ. Тыншу гурыӏуэгъуэу псори къыджеӏэу. Гурыӏуэгъуэу къыдгурегъаӏуэ. Къызжеӏэт, сабийхэм щхьэ щхьэ упӏейтеяуэ пӏэрэ? Урысыбзэкӏэ псалъэ зэхэпхауэ ара? Сабий садикым кӏуэуэ хъуахэр псори урысыбзэкӏэ къопсалъэхэр, сабийхэми зы псалъэ адыгэбзэкӏэ ямыцӏыхуу къыдокӏуэтей, ӏей дыдэу дигу къоуэ, адыгэбзэри хэкӏуадэурэ макӏуэ. Иуэ къэскӏэ ӏуэрытхым цӏыхущӏэхэр къыхэхъуэурэ мэхъу, ауэ нобэ нэхъ сыщӏэгуфӏэр Муратщ. Муратрэ сэрэ куэд щӏауэ дызэрощӏэ, куэд щӏауэ дызэроцӏыху, ӏуэхугъуэ фӏы куэдым дызэхэтащи, ауэ мыр етӏуанэу солъагъу, щымымэ япэщӏыкӏэ газетым къытрадзауэ слъэгъуа. Сэ сыхэтакъым абы, сэ сыщыӏакъым. Мис а лъэпкъ мащӏэхэм я бзэхэм и махуэщӏым хэта мыр. И хуабжьу сыгуфӏа апхуэдэу цӏыхущӏэхэр къызэрыхыхьэр. Сыарэзыщ, шэч хэмылъу, мис мыпхуэдэу адыгэбзэкӏэ дызэрызэхуэсар, дызэрытхэр. Сэ сфӏэфӏщ мис мыпхуэдэу адыгэ лъэпкъыр къэтӏэтыжыну, псори адыгэбзэкӏэ дытхэфу. дыпсэлъэфу, нэхъыбэ едгъэсэн хуейхэр, нэхъыбэм ар къагурыдгъэӏуэн хуейуэ, сэри ар сфӏэфӏу мис мыбы сыкъыщӏэкӏуар аращ мыр стхыну. Мы гъэр унагъуэм и илъэсу ягъэуващ. Абы теухуауэ щытащ къыхаха темэри, адыгэ унагъуэм къыщекӏуэкӏын хуей хабзэхэр къигъэлъагъуэу. Библиотекэм и деж тхыгъэм къеджар Черкес хэку газетым и редактор нэхъыщхьэ Абидокъуэ Лусанэщ. Черкесск дэт еплӏанэ курыт еджапӏэм и дежи еджакӏуэ нэхъыжьхэр, адэ-анэхэр, ди телевидением и журналистхэр хэтащ ӏуэрытхым. Мыбдеж диктантым къеджар ди редакцэм и корреспондент Мамхэгъ Беллэщ. Щӏалэгъуалэм я гъусэу я анэдэлъхубзэм хуаӏэ лъагъуныгъэр къагъэлъэгъуащ мы ӏуэхум хэта дэтхэнэми. Илъэс тӏощӏрэ тхурэ ирикъуащ гъуазджэхэмкӏэ Абхъаз АССР-ми, РСФСР-ми щӏыхь зиӏэ я ӏуэхузехьэ, Урысейм и къэрал саугъэтым и лауреат, композитор цӏэрыӏуэ Даур Аслъэн дунейм зэрехыжрэ. Ди хэгъуэгум и япэрей ӏэщӏагъэлӏ макъамэусым и творчествэм теухуа тхылъ къыдэзыгъэкӏа тхакӏуэ Даур Жэхьфэр ди корреспондентым мы махуэхэм къыдэгуэшащ Аслъэн ехьэлӏа гукъэкӏыжхэмкӏэ. Аслъэн мылъкушхуэ иӏакъым, Аслъэн машинэ тэрэзи иӏакъым. Аслъэн цӏыхум къахуигъэнар уэрэд закъуэра. Хуабжьу гъэщӏэгъуэну жиӏэж Тут Мишэ. Концертыр иуха нэужькӏэ дызэхэт жиӏа дыпсалъэуи зы лӏышхуэ къыдбгъэдыхьа жи тӏэкӏуи хэлъэшэу. Итӏанэ мыс бэрэбаным еуа щӏалэ Щӏалэ цӏыкӏум сэвгъэлъагъут щыжиӏэм, Аслъэн щытти едгъэлъагъури, и ӏэхэр ищтэри еплъа жи. Мыхэр цӏыхуӏэкъым, мыхэр уафэм къехауэ ӏэ емынэунэ жери, ӏэплӏэ хуищӏри кӏуэжа ар Мересьев, великий летчик, Герой Советского Союза щытарат. Ар дунейм зэрехыжа щӏыкӏэр хуабжьу гур зыгъэузрэ гур зыкъутэрэ. Сыту жыпӏэмэ, бзылъхугъэхэм я махуэм Мартым иим пщэдджыжьым къэтэдж зиупс зигъэкъабзэри и шыпхъур бгъэдэст Майи, елъэӏуа Майе кӏуэи кӏэнфетрэ шампанскэрэ къысхуэхь жери. Ар къихьри Аслъэн шампанскэмрэ кӏэнфетрэ къищтэщ аби сымысту къыдыщӏэлъу хъуам бзылъхугъэхэм Псоми яхъуэхъуа, къеӏэзэ бзылъхугъэми яхъуэхъуа, и сыхьэт зытӏущ нэхъ темыкӏыу гъуэлъри лӏа. Адыгэ закъуэракъым зи гум щӏыхьар, лъэпкъыу хъуам я гум хуабжьу щӏыхьащ, сыту жыпӏэмэ, Аслъэн лъэпкъ псоми уэрэд яхуитхыу щытащи. Аслъэн щхьэкӏэ куэдым куэд жаӏа. Мис псалъэм папщӏэ Москва сыкӏуэри книгэр щыстхым щыгъуэ сепсэлъат уэрэдус щэджащэхэми, псоми хуабжьу Аслъэн акъылышхуэ иӏэу, гушхуэ хэлъу зэрыщытар хэти сыт щыгъуи жаӏэр. Аслъэн иджыри цӏыкӏунитӏу щӏидза уэрэдым пылъыну. И адэм пшынэ еуэти. И адэ и пшынэр къыфӏидыгъурэ хадэм хыхьэу нартыхум хэтӏысхьэти, ӏэхъуамбэ псыгъуэ цӏыкӏухэмкӏэ къригъэкӏт, и анэм къригъэкӏ уэрэдхэр. Иужьым еджапӏэр къыщиухым къагурыӏуа Аслъэн уэрэду хуэгъэпсауэ зэрыщытар. Аслъэн цӏыхушхуэу, хуабжьу зэчий хуабжь къуэлъу дунейм зэрытетар. Аслъэн и уэрэдхэр игъащӏэкӏэ мыкӏуэдыжыну, игъащӏэкӏэ дунейм емыхыжыну, цӏыхубэр дунейм техыхукӏэ Аслъэн и уэрэди дунейм тетыну къызолъытэ. Си сабиигъуэм и губгъуэр си жьыщхьэ махуэм и зэщӏэжьыуэщ. Илъэс 92 ирикъуащ апхуэдэ уасэ дахэ езым къикӏуа гъащӏэ гъуэгум езытыжыф Зеикъуэдэс нэхъыжьыфӏ Чэнджэщауэ Сэхьид. Лэжьакӏуэшхуэу къекӏуэкӏа адыгэ дадэм детхьэкӏа гуфӏэгъуэ сыхьэтыпэр теплъэгъуэкӏэ къыдоӏуэтэж. Хьэщӏэхэм зи пщӏантӏэри унэри яуфэбгъуа дадэр зэкӏэ зэхэзещхъуэнщ. Апхуэдиз гулъытэр къызыхэкӏар имыщӏэу зэрегъэщӏэгъуэкӏ. Вы возраст ваш, почтенный, уважаем. Вам 95! Мы поздравляем! В судьбе все было, и жара, и стужа. И ваш пример, как нужно жить, нам очень нужен. Пэж дыдэу узыфӏэмыкӏыжын щапхъэ Чэнджэщауэ Сэхьид лӏыжьыгъуэм кӏуэцӏриха и махуэ къэс. Аращ цӏыхубэ зэӏущӏэм и депутатхэми, нэхъыжь хасэм и лӏыкӏуэхэми, къуажэм и тхьэмадэми, еджакӏуэ цӏыкӏухэми зы защӏауэ и пщӏэр нэхъри лъагэу щӏаӏэтыр. И зыгъэпсэхугъуэ зэманыр къэсу зэрытӏысыжрэ куэд щӏами, дадэ ахэм яхуэарэзыщ, къуажэм къыщыхъу зэхъуэкӏыныгъэхэми гу лъимытэу, иримыгуфӏэу къанэкъым. Ди жылэжьыр къагъэщӏэрэщӏэжакӏэ. Алыхьыр арэзы къахухъу. Ӏэнэм кӏэрымыхуу адэжь пщӏантӏэм щызэхуэсыжа и бынырылъхухэм Сэхьид нобэ я жьантӏэдэсщ. Ахэм я сабиигъуэр дыгъэу, я щӏалэгъуэр мазэгъуэ нэхуу ирахьэкӏын папщӏэ, ар лӏыщӏыгъуэ ныкъуэкӏэ псэху имыӏэу губгъуэм итащ, нартыху ӏэпщэхухэр игъэкӏыу, щыгъыныхь лъэгу тракторышхуэр игъэвууэ, зауэ зэман гугъухэми пхыкӏащ, адэхэмрэ къуэшхэмрэ фронтым ӏуту, езыхэр пхъэӏэщэжьрэ хъыджэбз цӏыкӏухэр явауэу. Сыкъызыхэхъухьар бынышхуэт, щӏалиблрэ хъыджэбзиплӏрэ хъут. 36-й годым школым сыщӏыхьа. Школ абдей а бгыжьым кърахьэхыурэ нывэкӏэ школ ящӏауэ щыта, нывэкӏэ зэтралъхьэри. Класситӏ хъууэ ящӏат. Си классым дэ дыщӏагъэтӏысхьауэ щыта, зы классышхуэ ящӏауи. Дыкъыщаутӏыпщкӏэ, каникул сытхэм дыкъыщаутӏыпщкӏэ, ди анэр губгъуэм кӏуэти, сабийӏыгъыу абы сыздишэт. Сабийр къетхьэкӏт ди пщэм дэсу. Дызэрыцӏыкӏу лъандэрэ тлъэгъуар дэри ди унагъуэхэм зэрытщӏыным яужь дитщ. Сыту жыпӏэмэ, Си анэмрэ си адэмрэ сыт щыгъуи зэчэнджэщу, сыт щыгъуи пщыхьэщхьэм дызэхуэсыжа иужькӏэ зэжраӏэу, махуэм ящӏахэр, тауэ ящӏахэр, сыт иджыри ящӏэну зыхуейхэр, ахэр зэжаӏэу щытлъагъукӏэ дэри ахэр зэхэтщӏэу щыта сыт щыгъуи. Иджыри къыздэсым арат зэрыпсэур абыхэм я гъащӏэм деплъу. Къуажэм дей къыщокӏуэкӏ и псалъэ зыми ину зэхимыхауэ, унагъуэм дей арат. Ара. Игъащӏэм псалъэ ину къыджиӏакъым. Зыгуэрэ мыхъумыщӏэ гуэрэ къыдэхъулӏамэ, мамэт сыт щыгъуи ди хьэкъ дэзгъэлъагъур. А ди адэм игъащӏэм псалъэ и жьэ зэщӏихыу къыджиӏакъым. Къыджиӏэну хуеями хуэзэтэкъым. Дыкъыщыушым дей щӏэстэкъым, дыщыгъуэлъыжым дей иджыри къэкӏуэжатэкъым. Губгъуэм щыӏэт. Апхуэдиз илъэскӏэ дыкъэзыгъэщӏар къыпхуэупсэным нэхъ тыгъэ лъапӏэ щымыӏэу Сэхьид щӏегъэбыдыхьыж, ар къыщӏылъысари и сыхьэтыпэ къэс ӏуэхукӏэ гъэнщӏауэ зэрыщытам хуехьыж. Сымыӏэуэлъауэмэ хъукъым, сесащи зыгуэрхэм допӏэжьэжь. Апхуэдэу пщӏымэ нэхъ уи ӏэпкълъэпкъри нэхъ зокӏуэ. Нэхъ уздэкӏуэф. Зыгуэрхэр сыкъыщӏыхьэу. Ядэкъым. Къысщохьэ арщхьэкӏэ зыгуэр всё равно къыфӏызощӏэ. Сэ сызэрегупсысымкӏэ а губгъуэм итамэ нэхъыфӏ. Куэд сшхащ абы. Удз куэд. Зэракӏуэ жытӏэми, амдэгурэ жытӏэми. Щӏэрыкӏуэ. Кӏэнтӏэху хуэдэу щыту абы цӏыхугъэ. Арат ар къытщхьэпа. Иужьрей илъэсхэр дадэ екӏу илъэс блыщӏым нэс здрихьэкӏа сабиитху зыдипӏа нанэ Лэхъанэ имыӏэжу, и кӏуэкӏэри абы куэдкӏэ хуэм ищӏа къыпщохъу. Ауэ бжьыхьэм игъэтӏыса пхъэщхьэмыщхьэ жыгхэр игу къызэрыкӏыжу и лъэр жан хъужауэ абыкӏэ еунэтӏ. Адыгэ жыг хадэжьыр къигъэщӏэрэщӏэжащ жыгыщӏэ цӏыкӏу защӏэу, пэжу ахэм къащхьэщытщ мыӏэрысей абрагъуэхэр, нанэрэ езырэ пщӏантӏэжьым щрахьэкӏа гъащӏэ дахэм и фэеплъу. Жьы хъури, гъури къыхэсчыжати, кумбхэр мыстэр къэзгъуэтыж ломымкӏи къэстӏыжщ аби мыр ар хэсса. Мыри мыӏэрысэ. Уэрамыр щхъуантӏагъэкӏэ егъэнщӏ, ӏэпхъуамбэжьакӏэ нэхъ мыхъуу хисэу къигъэкӏа псей щэхухэм, зэрыкъуажэу абы йоджэр Чэнджэщауэ Сэгьид и туе бжэӏупэкӏэ. Акъыл бащэщ ноби ди адыгэ дадэхэр, я бзэр бейрэ я ӏуэхущӏафэр дахэу, аращ ахэм Тхьэшхуэр лӏыщӏыгъуэ гъащӏэкӏэ къащӏыхуэупсэр. Ещэр Муминат, Аракелян Михак, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Малэ Зеленчук курыт еджапӏэм иджыблагъэ щызэхэтащ фэеплъ зэӏущӏэ. Ар теухуауэ щытащ егъэджакӏуэ Лъхукъуэщауэ Зэлыхьи Ибрагим и къуэр илъэс бжыгъэкӏэ биологие здыщригъэджа пэшым и цӏэр зэрыфӏащам. Адэкӏэ къыпещэр Къардэн Заремэ. Еджапӏэм щылэжьауэ щыта егъэджакӏуэ нэхъыжьхэр япэ сатырым щысщ, Шыбзыхъуэ Алимырзэ япэ итуи, я гуапэ мыхъуу къанэркъым я дэлэжьэгъуу, я ныбжьэгъуфӏу щыта Лъхукъуэщауэ Зэлыхьи и цӏэр нобэ ягу къызэрагъэкӏыжыр. Нэхъыжьыфӏ уи япэ итыныр куэд и уасэщ. Дэ нобэ зыгуэрэ тхузэфӏэкӏмэ, ехъулӏэныгъэкӏэ, акъылкӏэ, ахэр псори зи фӏыщӏэр Зэлыхьи Ибрагимыч хуэдэхэращ. Егъэджакӏуэ гъуэзэджэхэм я псэр гуфӏэу нобэ къытхэтщ. Сыту жыпӏэмэ, ахэм ялъагъу я пщӏэнтӏэпс зэрымыкӏуэдар, гъуэгу тэмэм ягъуэта, гъащӏэм лъэ быдэкӏэ увахэщ. Нобэ ди щӏэблэм сахъуэхъуну сыхуейщ Ботэщей школым и цӏэр лъагэу зыӏэта ди егъэджакӏуэшхуэхэм яхуэфэщэн хъуну. Уи гум хуабагъэ гуэрэ нобэ щызэрехьэ, апхуэдэу егъэджакӏуэм и цӏэкӏэ, егъэджакӏуэ ӏукӏыжам, егъэджакӏуэ дунейм темытыжым и цӏэкӏэ лэжьыгъэ нобэ еджа, нобэрей еджапӏэхэм щызэрахьэкӏэ. Сэ сыкъапщтэмэ, хуабжьу си гупсысэхэр сыт щыгъуикӏи а егъэджакӏуэм илэжьа лэжьыгъэм де хузоунэтӏри, и нобэ мис мыхуэдэу Зэлыхьи Ибрагимович щхьэкӏэ жаӏат, Сэ дунейм сытетыхукӏэрэ си ӏуэхумрэ си лэжьыгъэмрэ сабий егъэджэныгъэм нэгъэсауэ зэрыхуэзунэтӏыным сыпылъынущ, жэуэ апхуэдэу къыжьэдэкӏауэ мис нобэ и зэпсэлъэныгъэхэм де зэхыдохыжыр. Зэлыхьи Ибрагимович и цӏэр мис мы школым и закъуэкъым, Хьэбэз куейр къапщтэмэ, абы и де дэнэ деи щызэхыбох и цӏэр. Сыту жыпӏэмэ, ар егъэджакӏуэ нэгъэсауэ щытахэм ящыщщ. Ныбжьыщӏэхэм ирагъэджхэм ящыщу биологиер нэхъ гъэщӏэгъуэн дыдэхэм ящыщщ, сыту жыпӏэмэ абы и къэухьым къреубыдэр дуней псом и зэхэлъыкӏэр. Ар дыдэр ӏэщӏагъэу къыхихащ езы егъэджакӏуэ цӏэрыӏуэм ипхъу Мадини. Сабий егъэджэным нэхърэ сабий гъэсэныр ипэ иригъэщт ди адэм, сэ апхуэдэу къысщохъу. Ар хуабжьу иригушхуэу щыта сабийхэр уже такъыр хъуауэ езым и предметыр зэпхьэлӏэ хъун ӏэщӏагъэ къыщыхахкӏэ иригушхуэт, фӏыуэ илъагъут. Вот ар и кабинетым де я сабийхэм я сурэтхэри зэхуихьэсу кӏэрилъхьэу, адрей сабийхэри абы щапхъэ къызэрытрахыным пылъу апхуэдэу щыта. Тӏощӏрэ езанэ лӏэщӏыгъуэм хэпсэухь нобэрей ныбжьыщӏэхэм я пащхьэ къит егъэджакӏуэ нэхъ щӏалэхэм и гъуазэ яхуохъу Лъхукъуэщауэ Зэлыхьи хуэдэ ӏэщӏагъэлӏ гъуэзэджэхэр. Егъэджакӏуэм и цӏэр сэ сызэрыцӏыкӏу лъандэри сцӏыхуу, зэхэсхыу сыкъэтэджати, хуабжьу сфӏэгъэщӏэгъуэнт ар зи хэтыр, ищӏар, зэрылэжьар. Хуабжьу сабийхэр фӏыуэ илъагъут, зэи гуотэкъым, зэи цӏыхухэм ӏейуи яхущыттэкъым. Сабийуэ хъуам, сыт хуэдэ унагъуэм къыхэкӏами, сыт ящӏэми, зэуэ ицӏыхут. И адэ-анэми чэнджэщ гуэрхэри яритыфт, езы сабийхэми я чэнджэщу апхуэдэуи щытт. Ахэр псори зэхэсхыу сэ сызэрыцӏыкӏу лъандэрэ сыкъэтэджа. Лъхукъуэщауэ Зэлыхьи къыщӏэна и унагъуэр хуабжьу щапхъэгъэлъагъуэщ, жэуэ мызэ-мытӏэу къэпсалъэхэм къыжаӏэ, къекӏуэлӏахэми фӏыщӏэ яхуищӏащ Зэлыхьи и къуэ Артур. Жылэм щыщи Къызэхуэса ди нэхъыжь лъапӏэхэм тхьэгъэпсэушхуэ вжызоӏэ. Дэ фэуэ къыдэфплъым, ди адэм фэуэ ефплъам хуэдиз фэри иджы фэ къываплъу дуней дахэм Алыхьым фыщывигъахуэ. Сэ. Си адэм щхьэкӏэ щытхъу жысӏэну апхуэдэ хабзэкъым, адыгэ хабзэри жаӏахэр къыдищтэ, жаӏахэр къыддищтэ. Тхьэм фигъэпсэухэ. Егъэджакӏуэшхуэр щӏэблэмкӏэ щапхъэу игъащӏэкӏи дунейм къызэрытенам и щыхьэту, иджы щыщӏэдзауэ и цӏэр зезыхьэну пэшым и щӏыхьэпӏэ блыным фӏадзащ, и зэманыгъуэу щылэжьа лъэхъэнэм езыми иригъэджахэми траха сурэт гъэщӏэгъуэнхэр. Аращ атӏэ гъащӏэ псом и уасэр апхуэдэ зыщ зыхужаӏэр. Къардэн Заремэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Илъэсым и пэм Гъуэщокъуэ Мадинэ и усэ зэхуэхьэсахэр зэрыт тхылъыр дунейм къызэрытехьам теухуауэ республикэ псом и хъыбарыбэ ӏэмалхэр мызэ-мытӏэу ирипсэлъащ. Тхылъыщӏэм ит усэхэм я зэпкърыхынымрэ ахэр зытхам и щхьэкӏэ ӏущӏэнымрэ теухуауэ щытащ Хьэбэз дэт лицейм и деж щызэхэта дерс зэӏухари. Мамырыгъэ, дуней Усэбзэ дахэкӏэ гъэнщӏа гъуэгуанэ. Арат фӏащар адыгэбзэмкӏэ егъэджакӏуэ Жумай Фатимэрэ ебгъуанэ дохутыр классым хэсхэмрэ зэхаша дерсым. Мыпхуэдэ зэӏущӏэхэм зэрыщыхабзэу, гур зыгъэлъатэ усэхэм къеджа нэужь, егъэджакӏуэм пэублэ псалъэ ищӏащ нобэкӏэ усэным, литературэм зыхуэзышия Гъуэщокъуэ Мадинэ Хьэбэз къуажэ къызэрыщыхъуар, игъащӏэ лъандэри мыбдеж зэрыщыпсэур, унагъуэкӏи лэжьапӏэкӏи и къуажэм зэрыхуэпэжыр. Мадинэ и япэ тхылъыр иджыри къыкӏэлъыкӏуэну догугъэ, зыхуигъэфэщар и анэ адэращ. Жыӏэпхъэщ Мадинэ усэ тхыным дэрэжэгъурэ гукъыдэжрэ къезытар и къуэрылъху цӏыкӏухэр арауэ зэрыщытыр. Адэкӏэ ӏуэхур зэрызэхаухуэнар арати, ныбжьыщӏэхэм упщӏэ ирату хуежьащ усакӏуэм тхэным ехьэлӏауэ яфӏэгъэщӏэгъуэнхэм теухуауэ. Езы Мадини гуапэ дыдэу жэуапхэр къаритыжащ. Сабийхэр дедгъэхьэхыну псоми ди пщэ илъу къызолъытэ ди нартыбзэм, ди адыгэбзэм, ди бзэ дахэм, ди нэхъыжьхэм тхуахъумэфа ди бзэр. Дэри щӏэблэщӏэ цӏыкӏухэм яӏурытлъхьэныр ди пщэрылъу солъытэ. Сабий усэм къытекӏуэн нобэкӏэ зы усэ хэслъагъуэкъым. Гъуэщокъуэ Мадинэ литературэм и жанр нэхъ зэхэщӏыхьа, нэхъ гугъу дыдэхэм ящыщ зызрипщытар. Гъащӏэм и къэхъукъащӏэхэм зэрыпэджэжыр псалъэ хэплъыхьарэ хэӏэтыкӏарэщ. Нобэ усакӏуэ, тхакӏуэ тлъэгъуа щхьэкӏэрэ Мадинэ анэ хьэлэмэт ӏейуэ дрихьэлӏа, сыту жыпӏэми и сабий цӏыкӏуитӏ едгъэджа и щӏалэ хьэлэмэтхэр ди пащхьэм исахэр хуабжьу ӏэдэбыфӏэхэу, хуабжьу жыӏэщӏэхэу, Езыхэми, езы сабийхэми фӏыуэ ялъагъуу лицей къакӏуэу, дэрикӏи сабийхэм пщӏэшхуэрэ щхьэшхуэрэ ядэтлъагъут, сыту жыпӏэмэ, апхуэдэ унагъуэм къыхэкӏати. Абы къинэмыщӏауэ, Мадинэ къуажэм дэсщ, мы къуажэращ къыздалъхуар, мы къуажэра унагъуэ здищӏауэ здэщытри, апхуэдэкӏи дрихьэлӏащ. Уи тхылъыр нобэ зэрылъапӏэм хуэдэу, уи щхьэри уи пщӏэри лъапӏэу куэдрэ дунейм Алыхьым утригъэт. Иджырикӏи тхыпэ адрей тхылъхэр къыдэбгъэкӏыну дыножьэ, зыгуэрэкӏэ Уи тхылъ къежьапӏэ зыгуэр хъумэ, иджырикӏи мис мыхуэдэу дызэхуэзауэ, дгъэлъапӏэу, дгъэдахэу адыгэм Алыхьым куэдрэ бзылъхугъэ дахэ куэд диӏэщи, абыхэм япэщу Алыхьым куэдрэ удригъэӏэ. Тхьэ уигъэпсэу, нобэ мы тхылъымкӏэ уи гум илъу жыпӏэну узыхуеяуэ хъуар Алыхьым нэхъ нэхъыбэу къуигъэхъулӏэ. Сэ си закъуэ си фӏыщӏэкъым си щӏалэхэр апхуэдэу зэрыхъуар. Ахэр къыздезгъэджар, ахэр къыздэзыпӏар, ахэм къеущияр фэра, нобэ фэ яхэфлъхьа цӏыхугъэра абы яхэлъыр. Куэд дыдэрэ зи ӏэщӏагъэ телэжьыхьын фызэдищӏхэ, къэвлэжьар хъергъуэкӏэ куэд дыдэрэ Алыхьым зэдывигъэшхыжхэ. Мы махуэхэм тхылъыр зэрыжаӏэу дууэ зэбгрыжащ, усэбзэ, литературэ фӏыуэ зылъагъухэмкӏэ тыгъэ гъэщӏэгъуэни хъуащ, еджауэ хъуами ягу ирихьауэ иропсалъэр. Усэм теухуа дерс зэӏухахэми ныбжьыщӏэхэр анэбзэкӏэ дызэджэ анэдэлъхубзэм дегъэхьэхыным и зы ӏэмал щыпкъэщ. Езы Мадини зэгуэрым и псэр езышэжьа ди бзэ дахащэу, Дуней псом нэхъ нэхъыжь дыдэу тетхэм ящыщ зыуэ еджагъэшхуэхэм къалъытэ адыгэбзэ телъыджэм щӏэблэщӏэр нобэ зы лъэбакъуэкӏэ нэхъри нэхъ пэгъунэгъу ищӏауэ убж хъунущ. Къардэн Заремэ, Мэлыхъуэжь Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Къару щӏэнхабзэмрэ спортымрэ и лъэныкъуэкӏэ къэрал политикэм зегъэужьын папщӏэ Урысейм и Президентым ГТО Урысейпсо спорт лӏэужьыгъуэ зэхэтыр къызэригъэщӏэрэщӏэжрэ илъэсипщӏ ирикъуащ. Абы ехьэлӏа зэныкъуэкъуныгъэхэр щекӏуэкӏащ Хьэбэз куейм. Илъэс пщыкӏуплӏым щыщӏэдзауэ илъэс пщыкӏублым нэс зи ныбжьхэр ӏэкӏуэлъакӏуагъкӏэ, псынщӏагъкӏэ, къарукӏэ, ӏэрыхуагъэкӏэ, нэгъуэщӏ лъэкӏыныгъэхэмкӏэ зыхэта зэпеуэм япэ увыпӏэр къыщихьащ Жьакуэ еджапӏэм и командэм. Етӏуанэр Псэукӏэ-Дахэ, ещанэр Хьэбэз еджапӏэм. Псори зэхэту зэныкъуэкъуныгъэхэм еджакӏуэу щэрэ тхущӏрэ тхурэ хэтащ. Хьэбэз куейм къару щӏэнхабзэмкӏэ, спортымкӏэ, щӏалэгъуалэ политикэмкӏэ къудамэм къыбгъэдэкӏыу текӏуахэм тхылърэ кубокхэмрэ иратащ. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ фӏыкӏэ. Дунейм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым уафапщэу щытынущ. Хьэуам и хуабагъыр махуэм нэсынущ пщыкӏутӏым, жэщым щӏыӏагъ хуабагъ иӏэкъым. Жьыр къуэкӏыпӏэмкӏэ къыпхихунущ, метр пщыкӏубл пщыкӏуийм нэс напӏэ дэхьеигъуэм икӏуу. Хьэбэз махуэм градус пщыкӏузрэ жэщым нолрэ иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ хуабэр махуэм пщыкӏутӏым нэс дэкӏуеинущ, жэщым иӏыгъынущ градуситӏ. Черкесск махуэм пщӏым хуабэр дэкӏуеинущ, жэщым градусиплӏым тетынущ.